Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh caux hmuangv doic se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei meih ganh samx mangc, yaac buatc naaiv baamh gen cuotv daaih nyei sic meih buatc hnangv haaix nor? Ei yie ganh buatc nor, naaiv baamh gen za'gengh yietc hnoi yietc hnoi cuotv daaih nyei sic siem haic. Naaiv baamh gen za'gengh buatc maiv wuonv yietc deix, yietc hnoi mbungh mbienv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem 2019 nyei hnyangx-jomc, jiez gorn maaih domh wuon-baengc Covid-19 cuotv daaih. Taux ih zanc mbuo yiem jienv 2022 nyei hnyangx-daauh aqv. Naaiv norm baengc corc nyauv corc hoic jienv mbuo yiem. Liuz mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv norm baengc, se tengx butv dongh naaiv norm baengc nyei mienh yietc hnoi yaac gauh heng. Mbuo nziex gorngv naaic lungh ndiev taaih baengh jienv mingh yaac baengh orn jienv mingh aqv. Mbuo haiz lungh ndiev aengx maaih mborqv zaangc nyei fienx cuotv daaih. Naaiv deix sic maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mv baac mbuo duqv muangx dongh guoqv jaa ninh mbuo gorngv daaih nyei fienx mbuo yaac hiuv nyei. Fai mbuo mangc Facebook caux YouTube mbuo yaac hiuv dongh naaiv deix sic. Naaiv bun mbuo dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, bun mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih zoux Njoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Hnangv naaic, yietc norm waac naaic naaic taux yie ganh caux meih, mbuo liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Fai mbuo hnangv naaiv gorngv, yie caux meih mbenc ziangx buangh Ziouv Yesu Giduc mi'aqv fai? Naaiv se yietc norm waac naaic naaic taux yie ganh caux meih, yaac zoux ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoqc dauh. Meih mbenc ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 25 zaang, yiem da'1 mingh taux 13 yiemc. Matv^taai Sou 25 zaang, yiem da'1 mingh taux 13 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv 10 dauh m'sieqv dorn bouh jienv youh daang cuotv mingh zipv siang-laangh nor. Wuov deix m'sieqv dorn maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv daang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix bouh jienv daang, aengx zorqv youh dapv baengh dorh jienv mingh. Wuov deix sieqv dorn zuov lauh nyei, maiv buatc siang-laangh daaih ziouc njormh da'hatv, ziang naaic njormh nzengc. Taux ndaamv muonz, maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux aqv loh! Daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh sieqv dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei daang. Hungx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo. Yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Guai wuov deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaic youh nyei dorngx maaiz. Hungx wuov deix sieqv dorn ziouc mingh maaiz youh maiv gaengh nzuonx. Siang-laangh taux daaih aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Gaengh ziouc guon jienv aqv. Nqa'haav hungx wuov deix sieqv dorn taux daaih ziouc heuc, Domh gorx aac, domh gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo coqv duqv haiz Ziouv nyei waac Ging-Sou gorngv jiex daaih, gorngv taux 10 dauh m'sieqv dorn liuc leiz zuov siang-laangh. Naaiv deix 10 dauh m'sieqv dorn maaih biaa dauh hungx, maaih biaa dauh guai. Guai wuov deix biaa dauh, ninh mbuo dorh jienv youh dang mingh. Ninh mbuo aengx dorh baengh dapv jienv youh mbungh jienv. Maaih hungx wuov deix biaa dauh, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei dorh jienv youh dang mingh, mv baac ninh mbuo maiv dorh baengh dapv youh mbungh jienv. Yie oix dorh naaiv douc Ging-Sou hnangv gingx nor ziux buatc taux yie ganh, yaac naaic yie ganh, mangc gaax yie liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Yaac hnamv jienv mauv jienv dongh naaiv douc Ging-Sou, yaac fih hnangv nyei ziux bun meih buatc taux meih ganh, yaac naaic taux meih ganh, mangc gaax meih liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yiem naaiv norm hoc dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiex i ginc. Da'yietv ginc se mbuo oix zuqc hiuv dingc yaac sienx dingc gorngv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, naaiv se za'gengh zien yaac yiem faatv haic aqv. Da'nyeic ginc, oix zuqc zaah mangc taux meih ganh, mangc gaax meih ganh nyei nza'hmien buonc, meih zorng-mbenc ziangx, meih liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv da'yietv ginc ndaangc, gorngv taux mbuo oix zuqc hiuv dingc yaac sienx dingc gorngv Ziouv Yesu daaih zoux Njoux Ziouv naaiv se za'gengh zien, ziangh hoc yaac faatv haic aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn se dongh Ziouv Yesu Giduc, njiec naaiv baamh gen daaih weic ndaam lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh maaih diuh jauv bun mbuo duqv njoux, se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Maiv gunv mbuo yiem haaix yiemc mienh, mbuo yiem haaix nzangc mienh, mbuo yiem haaix fingx mienh yaac baac, da'faanh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv, mbuo ziouc duqv njoux, duqv Tin-Hungh laengz bun yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu Giduc za'gengh ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, zoux ziangx dongh duqv njoux nyei gong, se ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mv baac taux da'faam hnoi, Ziouv Yesu Giduc aengx nangh daaih. Ninh ziouc nzuonx tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yiem wuov tengx mbuo jouh Ziouv Tin-Hungh. Dongh naaiv norm njoux en, Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx daaih duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Weic naaiv, Ziouv Yesu cingx daaih orn mbuo, heuc mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, gunv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh yaac sienx kaux Ziouv Yesu. Ninh mingh ndaangc liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Ninh aengx daaih zipv mbuo dongh yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, ih zanc yie caux meih mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo ngaam coqv zuov jienv Ziouv Yesu Giduc aengx daaih zipv mbuo mingh. Weic naaiv, mbuo hiuv dingc haaix zanc Ziouv yaac haih daaih zipv mbuo mingh nyei. Se ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, ei Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo maiv hiuv. Weic naaiv mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, oix zuqc zorng-mbenc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Liuz dongh Ziouv daaih wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc maiv zuqc nqemh. Mbuo duqv doqc jiex daaih Ziouv nyei waac gorngv taux 10 dauh m'sieqv dorn ninh mbuo liuc leiz ziangx zuov jienv siang-laangh. Naaiv deix 10 dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo hiuv dingc gorngv maaih siang-laangh. Weic naaiv ninh mbuo nyei gong zoux se oix zuqc mingh zipv siang-laangh. Mienh muoz-doic aac, Yiutai Mienh nyei fiem-fingx maiv hnangv mbuo Mienh nyei fiem-fingx. Ninh mbuo dorng jaa nyei jauv yaac caux mbuo maiv fih hnangv. Mbuo Mienh nyei dorng jaa se gorngv siang-laangh oix mingh zipv siang-mbuangz. Siang-laangh wuov bung oix zuqc bun ziangh hoc, hnoi, hlaax, siang-mbuangz wuov bung duqv hiuv. Weic naaiv siang-mbuangz wuov bung cingx daaih haih liuc leiz, haih zorng-mbenc. Dongh siang-laangh yietv daaih taux zipv siang-mbuangz nyei ziangh hoc, siang-mbuangz ziouc haih liuc leiz ziangx, haih zorng-zuqv duqv sung, liuz ziouc gan jienv siang-laangh bieqc cing-jaa yinh aqv. Yiem Yiutai Mienh nyei fiem-fingx se maiv hnangv mbuo. Siang-laangh kungx bun siang-mbuangz duqv hiuv hnoi dongh siang-laangh mingh zipv siang-mbuangz hnangv, mv baac maiv bun ziangh hoc siang-mbuangz wuov bung duqv hiuv. Weic naaiv zoux mbuangz nyei mienh oix zuqc yiem ndorm nziouv zorng-mbenc ziangx yaac zuov jienv siang-laangh. Nzunc baav siang-laangh daaih nziouv, daaih taux lungh hnoi zanc. Nzunc baav siang-laangh yaac daaih taux ndamv muonz fai lungh aav lamh njang nyei ziangh hoc siang-laangh cingx daaih. Hnangv naaic, dongh mingh zipv siang-laangh nyei mienh yaac fih hnangv siang-mbuangz nyei, oix zuqc liuc leiz ziangx nziouv nyei zuov jienv siang-laangh, weic zuqc maiv hiuv duqv siang-laangh haaix zanc daaih. Nziex lungh hnoi zanc ninh daaih taux, fai nziex lungh muonz zanc fai aav lamh njang siang-laangh cingx daaih taux. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih longc naaiv norm waac-beiv gorngv taux tin-dorngh guoqv fai Ziouv Yesu Giduc aengx daaih zoux Njoux Ziouv, se hnangv siang-laangh nor, maiv hiuv duqv haaix zanc daaih, lungh hnoi fai lungh muonz zanc. Sienx gorngv mbuo duqv doqc Ging-Sou camv nyei jiex daaih, mbuo haiz Ziouv nyei waac camv norm dorngx gorngv taux tin-dorngh guoqv, fai gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor. Maaih norm dorngx gorngv taux tin-dorngh guoqv taux hnangv janx-zaqc nor. Maaih norm dorngx yaac gorngv taux tin-dorngh guoqv oix daaih hnangv zinh ndaangc Noyaa wuov gitv lungh ndiev nor. Weic naaiv Ziouv nyei waac heuc yie ganh caux meih, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Nzunc baav ih muonz fai njang hnoi Ziouv Yesu aengx daaih zipv dongh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh yaac mv hiuv. Fai aengx 100 hnyangx fai 1000 hnyangx, Ziouv Yesu cingx aengx nzuonx daaih mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo sienx gorngv Ziouv zien-zien daaih zipv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mv baac ziangh hoc mbuo maiv hiuv duqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc mbenc ziangx, liuc leiz ziangx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Se gorngv Ziouv daaih yiem ih muonz nor, mbuo yaac maiv zuqc nqemh. Gorngv taux Ziouv Yesu Giduc njiec daaih cuotv seix njoux lungh ndiev maanc mienh, naaiv se maiv zeiz gouv gorngv, mv baac naaiv se za'gengh zien, puix duqv maanc mienh sienx. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ti^mo^tai 1 zaang 15 yiemc gorngv, Giduc Yesu njiec baamh gen weic njoux zuiz-mienh. Naaiv joux waac se za'gengh zien haic, puix duqv maanc mienh sienx. Ziouv Yesu njiec daaih zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Naaiv se zien puix duqv mbuo maanc mienh sienx. Liuz aengx gorngv taux dongh Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Naaiv yaac maiv zeiz gouv gorngv fai maiv zeiz nyeiv jienv gorngv. Naaiv za'gengh zien nyei. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Ih zanc Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu aengx gorngv daaih zipv yie caux meih. Hnangv naaic, hitv norm ziangh hoc yie ganh caux meih mbuo liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Se gorngv hitv norm ziangh hoc Ziouv nzuonx daaih, yie ganh caux meih ni, mbuo duqv Ziouv dorh mbuo mingh yiem wuov tin-dorngh, fai mbuo zuqc Ziouv nqemh mbuo, guangc mbuo, bun mbuo yiem deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv? Mbuo juangc jienv fei fangv da'yietv ginc jiex daaih, gorngv taux mbuo oix zuqc hiuv dingc yaac sienx dingc gorngv Ziouv Yesu daaih zoux Ziouv gunv mbuo, daaih zipv mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh, se za'gengh zien nyei, ziangh hoc yaac taux faatv aqv. Weic naaiv, Ziouv heuc yie ganh caux meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Ndaangc mbuo mingh juangc jienv fei fangv da'nyeic ginc liuz, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Haaix zanc maaih njien-youh mbuo yietc zungv a'hneiv. Haaix zanc maaih sic fai kouv naanc zoux bun dauh dauh juangc jienv nzauh. Lingh ndeic jangx hei, mbiaauc yangh nzengc taux ziangh hoc. Mbiaauc nzueic haic weic zuqc mba'hnoi ziux jienv njang. Ninh mbuo mbenc ziangx hnyouv oix zipv Ziouv nyei hnamv, bun mbuo ganh ganh zoux gong maaih lauh Yesu aengx oix daaih aqv. Ziangh weic Giduc zorc maengc ziex bung, heuc caux jienv sin fongc ngorc benx ziex bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv jaax gapv hnyouv dongh eix. Mborqv win-wangv siev siepv maaih mbungv mbienv maaih gamh nziex mienh. Ziangh weic Giduc zorc maengc ziex bun, heuc caux jienv sin fongc horc ziex bun Njoux Ziouv, bungx maengc bun Ziouv, zunc dingc hnyouv ganh mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv. Se gorngv mbuo ngaih nzauh haic ziangh hoc haih zaih, hnoi jiex hnoi liuz mbiauz lopc njiec ndau Ziouv waaic. Siepv-siepv mbuo mienh dorh Tin-Hungh nyei zien hnamv, bieqc daaih yangh Ziouv nyei jauv yietc liuz yietc seix maiv haih gorx-youz. Ziangh weic Giduc zorc maengc ziex bun, heuc caux jienv sin fongc horc benx ziex bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv jaax gapv hnyouv dongh eix. Dapv maaih mbungv mienh maaih kamv nziev mienh. Ziangh fai Giduc zorc maengc Ziouv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc ziec bun Njoux Ziouv, fungx maengc bun Ziouv, zunv dengv hnyouv ganh mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv. Ziangh weic Giduc zorc maengc Ziouv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc benx ziec bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv jaax gamh hnyouv dongh leiz, mborqv win-wangv siepv-siepv maaih mbungv mienh maaih gamh nziev mienh. Ziangh weic Giduc zorc maengc Ziouv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc ziec bun Njoux Ziouv, fungx maengc bun Ziouv, zunv dingc hnyouv ganh mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv. Da'yietv ginc mbuo gorngv jiex daaih se gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Naaiv se za'gengh zien yaac puix duqv mbuo maanc mienh sienx. Hnangv naaic, maaih norm ziangh hoc nor mbuo haih buangh Ziouv. Liuz da'nyeic ginc nor mbuo juangc jienv feix faanv mangc gaax. Mbuo yaac zaah mangc taux mbuo ganh. Yie yaac ganh zaah taux yie ganh. Mangc gaax se gorngv Ziouv daaih nyei ziangh hoc, yie liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Yie haih duqv Ziouv zipv mingh yiem wuov tin-dorngh nyei fai? Fai nzauh haiz yie zuqc Ziouv leih guangc yie? Hnangv wuov deix biaa dauh hungh nyienh sieqv dorn zuqc siang-laangh leih guangc ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac maiv duqv caux jienv bieqc cing-jaa yinh nyei wuic. Siang-laangh naaiv se beiv taux Ziouv Yesu. Yie ganh caux meih caux yietc zungv lungh ndiev maanc mienh, mbuo se beiv dongh wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn. Mbuo mbenc ziangx mingh zipv siang-laangh se dongh Ziouv Yesu. Ih jaax hnoi mbuo corc ngamv zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo mingh yiem wuov tin-dorngh. Hnangv wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn mingh zuov zipv siang-laangh. Gorngv taux oix zuqc zaah mbuo ganh, naaiv se longc jienv nyei, mienh muoz-doic aac. Yiem naaiv seix zaangc mbuo yaac qiemx zuqc zaah mangc taux mbuo ganh. Liuz mbuo buatc mbuo horpc zuqc goiv yienc naaiv nyungc, hoic zuqc goiv yienc wuov nyungc, horpc zuqc zoux naaiv nyungc fai wuov nyungc mbuo horpc zuqc guangc. Liuz zoux bun mbuo nyei ziangh maengc cingx yietc hnoi gauh dunh yunh. Zoux bun mbuo gauh haih caux duqv njiec mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, laangz zong doic. Seix zaangc zaah mbuo ganh zungv longc jienv hnangv naaic. Liuz gorngv taux yiem lingh wuonh nyei jauv, zaah mangc bun mbuo mangc gaax, mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv njoux nyei jauv se za'gengh aengx gauh longc jienv. Zaah mangc taux mbuo ganh, mangc gaax mbuo liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Fai zaah mangc gaax mbuo ganh, se gorngv Ziouv daaih nor mbuo duqv njoux fai maiv gaengh? Naaiv se za'gengh longc jienv nyei, liuz bun mbuo yaac haih ganh zaah mangc duqv buatc nyei, mienh muoz-doic aac. Se mbuo oix zuqc zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, yaac hnamv Ziouv hnamv mienh, zoux ei Ziouv nyei leiz-latc donv. Meih haiz sienx Ziouv nyei jauv naaiv yietc diuh za'gengh njien-youh haic, maaih jaax-zinh haic yiem taux meih nyei maengc. Ziouv nyei leiz yiem Ging-Sou baav meih heuc maiv dungx zoux naaiv nyungc, maiv dungx zoux wuov nyungc. Yietc zungv naaiv meih haiz yaac maiv aqc bun meih, mv baac meih haiz a'hneiv nyei zoux nor, za'gengh bun cing meih duqv njoux aqv. Mv baac se gorngv sienx Ziouv naaiv haiz yietc nyungc haih aapv bun taux meih nyei maengc, sienx ei zuangx mienh, oix sienx Ziouv daaih doix duqv njiec laangz zong doic, fai oix sienx Ziouv daaih biaux ndutv maiv zuqc sipv mienv hnangv. Liuz haiz lueic maiv mingh zoux leiz-baaix, lueic maiv doqc Ging-Sou, oix baaux ga'nyiec bouh tong nyei nzung, henh mbienx nyei nzung, mv baac baaux nzung ceng Ziouv haiz maiv oix. Haiz Ziouv nyei waac donv, Ziouv nyei leiz baav meih, meih haiz hnangv yietc nyungc hlang fai limc ndoh jienv meih, zoux bun meih haiz maiv a'hneiv yietc deix. Yie sienx gorngv naaiv nyungc mienh Maaih norm hnoi, zaaih deix nziouv deix, ninh zungv huotv Ziouv Tin-Hungh aqv, weic zuqc ninh nyei sienx fim njiec nzungh maiv ndo. Se gorngv hnangv naaic, Ziouv liemh zeih nzuonx daaih, naaiv nyungc mienh nor, ninh yaac zuqc nqemh mi'aqv. Gorngv taux mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Naaiv maiv zeiz liuc leiz dangh baav, caamx baav fai hnyangx baav hnangv. Mv baac mbuo nyei ziangh maengc corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx buangh Ziouv, weic zuqc Ziouv haaix zanc yaac haih daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh nyei. Se gorngv mbuo maiv liuc leiz ziangx, Ziouv daaih nyei ziangh hoc mbuo ziouc zuqc nqemh mi'aqv ni. Maaih deix corc sienx jienv Ziouv Yesu Giduc, mv baac maiv sienx gorngv lungh ndau naaiv maaih hnoi zungv taux setv mueiz. Maaih hnoi Ziouv oix daaih zipv mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Dongh naaiv deix jauv naaiv ninh mbuo nziex gorngv naaic gouv gorngv hnangv, mv baac mv maaih zien. Hnangv naaic, yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv maaih haaix zanc mbenc sung nyei, mbenc ziangx nyei buangh Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx gorngv Ziouv Yesu Giduc aengx daaih zipv daaih njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix ninh mbuo yaac sienx nyei, mv baac ninh mbuo hnamv nziex gorngv Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei ziangh hoc se aengx lauh nyei, hnamv daaih aengx bun ninh mbuo maaih ziangh hoc nyei. Hnangv naaic, yiem ziangh hoc faatv nyei ninh mbuo se zimh lorz baamh gen ndaangc, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv hnamv, ninh mbuo corc aengx maaih ziangh hoc goiv yienc, aengx maaih ziangh hoc tiuv, aengx maaih ziangh hoc zorc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei jiex daaih. Mv baac ninh mbuo maiv hnamv taux maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zungv maiv gaengh tiuv, maiv gaengh goiv yienc, Ziouv Yesu jiepv sic ziouc daaih taux aqv. Se gorngv wuov norm ziangh hoc ninh mbuo ziouc zuqc leih guangc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, Mienh waaic mienh aah! Leih nqoi yie maah! Yie zungv maiv hiuv meih. Weic naaiv, mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yangh nyei ziangh hoc, dongh mbuo zoux nyanc zoux hopv caux sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc bun i diuh naaiv fih baengh nyei mingh. Maiv daan kungx lorz nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih yungz lingh wuonh. Yiem seix zaangc yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux meih liuc leiz ziangx buangh Ziouv mi'aqv fai? Naaiv se yietc norm waac-naaic, naaic taux yie ganh, yaac naaic taux meih. Mbuo juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Da'yietv ginc gorngv, mbuo oix zuqc sienx dingc yaac hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu daaih zoux Ziouv gunv mbuo, daaih zipv mbuo mingh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se za'gengh zien, maiv zeiz gouv gorngv. Mbuo yaac oix zuqc sienx yaac hiuv dingc gorngv naaiv norm ziangh hoc za'gengh taux faatv haic aqv. Liuz da'nyeic ginc, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, mbuo ganh liuc leiz ziangx hnangv haaix nor buangh Ziouv mi'aqv. Se gorngv mbuo liuc leiz ziangx a'hneiv nyei buangh Ziouv, haaix zanc Ziouv daaih, maiv gunv lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc, mbuo yaac sienx dingc gorngv mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh nor, za'gengh a'hneiv haic aqv. Mv baac se gorngv mbuo zaah mangc liuz, mbuo corc maiv gaengh liuc leiz ziangx buangh Ziouv, se gorngv Ziouv daaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc nqemh guangc nor, oix zuqc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih, nyiemc zuiz bun Ziouv, tov Ziouv sortv guangc mbuo nyei zuiz, sienx dingc Ziouv Yesu Giduc, yaac muangx Ziouv nyei waac donv, Ziouv nyei waac dorh. Se gorngv hnangv naaiv nor zoux, mbuo ziouc zanc-zanc nyei liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Ziouv haih zanc daaih, mbuo yaac duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Hnamv jienv da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh oc. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv